chini Tiprasa dopha tai 10-20 bosoni pore hingga ke tora tongno yang Tiprajwk rok bo kubuni bosong bai kajago yang Tiprasa sikla rok bo samung hamyao kubuljak samung hamyao kubuljak haige sobo muthak chinai mo habang hanjangnai rok bo siring kok thaisa saya Tiprasa leader hanjangnai rok bo khoroksa khorokni simi thaisa thuijo sao haipana krak khe action anai ba kebo chai tongnai krwi kubuni bosong bai hamjak tongnai kubuni bosong bai kajak tongnai chini Tiprajwk rok mungsa gini hailasi mungkrikha nijini original Facebook account se direct post khailasi mungsa lasi mungkrikha mungsa kiri mungkrikha haike baksa buksu Facebook rok no sungnugo borok no support khlaiye comment khlai tongmani amoni bagini borok tebu bkhator jagi kip kiriya lasi ya khlaiye hamjakmani phunugui Facebook o post khlaiye tongo amono Tiprasa rok ke original Tiprasa kamigo tongnai ronga ke nijini mother tang nijini amani kong no kok sai tongnai ronga ke nijini culture no naragi tongnai ronga ke tebu krwi ni sai krwi ingi tongo o Tiprasa ni bising no basa busu a kubuni bosong bai kajang nai rong no inspire ngai kajage tebu din bangai tongo hagi thinang belai khena kirima singsa Tiprasa rong ni amoni bagin tabuk jora tongsini khasi winari yang ke chin Tiprasa rong belai khe kirima singsa nai thinango future ro chini Tiprajwk rok baksa buksu borong ni borong bai kaja khakai surname to amono toni wo hage kobangma ST facility nawi tongo boro hage ST le facility nai tongo Tiprasa rong ni je facility tongmani amole nawi tongo Tiprasa rong ni culture no kai bo respect khaya chela thung buri thung koboni bosong bai kajangmani belai khe chaya amo thinang belai khe monago klagu hake amo ni tuyo wansokya ni nangnai belai khe amo chaya ngai tong hanorok nai ni social media Facebook rok phan khuluk di koboni bosong bai chini Tiprajwk rok no kaijak nungnai social media rogo post khlaijak hake aguli tawan rogo phano thangi nai dinoro a jaga bo norok nungnai kwbangma Tiprajwk rok no koboni bosong bai kaijak laijak hamjak laijak yakrom lajak nungmani haike amorok no masa borok sanai kre ultaya support khlaise borok no nono se sawi tongnai a masa mane a khoroksa khorokni kaijagi thanghni tamungna tong chini Tiprasa rok kmai de thangno hne no nono se sawi tongnai haike a borok rung sanamusungo khoroksa khorokni thanga ke chung andike video khai tongna nangla kamu norokni mokol phiok di chini Tiprajwk rok kubuni bosong bai kwbangma borok no thangi tongbai khe norok mokol nugyangi tong amono khel khayangi haike amono joto borok no sanamusungo norok jusino dopha nile kok sawi tongo dopha no narngna ninga ke omone jeske pano chung muthakna nangnai te serious nana nangnai hayake chini dopha komornai amono Tiprajwk rok kubuni bosong bai kajangmani wanjui kubuni ayang Bharat haktorni kubuni bosong rok bai kaijakmani amono muthaknani jesa kapana nango hayake Tiprasa dopha kisa tongo chini Tiprasa dopha population le kisa chi busuk bangba 10 lakh khub joreng hake 13 lakh omoni bisik ungya amor ni bising se kubuni bosong bai kajagi tonghakai chini Tiprasa rok tai 10-15 bosor ni bising komori je thangno tabuk 5000 Tiprajwk rok kubuni bosong bai kajangmani haike tai bo bangnai amo dini agi to kus grei ngeke norok nai nai agi krisi tabuk amsuk rok tongbai ke busuk ulote bo bangno amono belek khe wana masingcha thinani bagi wansokya nai ke omo tabuk muthaginari yang ko ulo kirima singsa angnai amsukno tini video hambai nobar chipsi wati de wana shiri tinile haike norok o video ni bising tei tom matong bukhawo butei hai kok norok sana musung question khani musung tai tam khlaiye amo muthakjang norok comment ni bising teke sahodi hambai